Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Theological Association, TTA eina Go North East Mission, GONEM na haophokmida Tangkhul Pastor sākasānaobingwui vang retirement fund miphok haira. NTNBA wui Administrative Building kathar Manipur Legislative Assembly former Deputy Speaker MK Presho Shimrayna tharkat kāmi haira. Shangshak Police Station wui Officer in Charge Inspector Hobson Chiphangli ajakum Manipur wui Best Police Officer Award mihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express News Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā ina nganāngarumsa. Tangkhul Theological Association, TTA eina Go North East Mission, GONEM na haophokmida Tangkhul Pastor sākasānaobingwui vang retirement fund miphok haira. Baptist Pastoral Ministry li otram ngathami kahai Tangkhulnaobing TTA eina GONEM na ngarānmida Community Service Centre, CSC wui eina retirement fund khuiphok paihai kahaina. Hāngda khalei retirement fund chi aya TTA office Hamleikhong Ukhrulli haophokmi haira. Retirement fund hi khalatta rātāki kachi maningmana. Hi samphangka chiakha Community Service Centre na mikahai criteria athishurda sāki kachina da TTA Director Dr. Banner Makana hānga. Retirement fund samphang khavai criteria bing chiya, mipā china pastoral ministries li zingkum 25 kāda otram ngathahai sāphalungra, mipā chiwui kharing kharak khayā shikapaiya akha sāda leisāphalungra, fund samphang khavai zingkum 70 kāhai sāphalungra. Hāngda khalei retirement fund hi lansinli chotlak eina khalei church kala shimkhurwui shong eina fund masamphangla khaleibingwui vangna. Kala chi church wui recommendation eina rāki kachina. Pastor, minister mawon sākahaibingwui pareiva gahara ngarāla church na recommend kasā athishurda fund chi samphangpaiya. 2019 kum GONEM li ngashikda TTA na community shop haophok kahaina. Community shop chi TTA building Hamleikhong Ukhrulli shomida chili ungkazang katongwui akhum maga retirement fund li sangmira da Dr. Banner Makana hānga. Community shop chili wholesale aman eina ot yormira chiya. COVID-19 mimao hiwui vang eina project singkā khangai community shop hi kum khani ngasām haowa da GONEM founder director Ramthing Kasarna hānga. Tangkhul kha kachiva hi economy enterprise village akha ngasā ngasak khavai TTA wui livelihood project bing eina ngasoda sāmira da ningrin kasāna kaji hi GONEM founder director china hāngsanga. Old Age Prayer House kaji project la masāngla haophok haora chiya. Shim chi kasar kafabingli entertain kala seihā sāmi khavaiwui vang ngasāra kala chiwui team na khaungbingli yaovāda chiwui kasarnao khararnao sanli vāngahān hānchira da Ramthing Kasarna hānga. Tangkhul Naga Baptist Churches Association, TNBCA na Baptist General Convention, BGC partnership kasāwui vang Northern Tangkhul Naga Baptist Churches Association, NTNBA na ningkashi khami ranyei khuikā haira. Ranyei chili phonda NTNBA wui administrative building katharla dedicate sāda Manipur Legislative Assembly former Deputy Speaker MK Presho Shimrayna tharkat kāmi haira. Building dedication ranyei chi aya NTNBA Mission Centre li sāda TTA wui Director Reverend Dr. Banner Makan, NTNBA wui Executive Secretary Reverend Victor Kamgaru, NTNBA wui former Secretary Reverend Dr. M Ninghor, Reverend M Luiram, Reverend S Ngachonmi kala NTNBA Church bingwui Pastor ngarāla vāzanga. Southern Tangkhul Naga Baptist Church bingwui Pastor bingla vāzangda ranyei chili mi 500 kāda vāzanga chiya. NTNBA wui Youth Delegation binglila MK Preshona samphangkhuiya. Roviso A Shimrayna thānda Chingjaroi Khullen Youth kala Chingai Youth President Varething Zingkhaina thānda Youth Empowerment kala Yaron Ngalāna sāran sākapai maram Presholi khararchan kasā samphanga chiya. Akha eina akha leishithei ngaroksa kala aja TNBC na BGC li partnership kasā hi TNBC wui vang mang machila Tangkhul Luiram Huptawui kankhana ngasā khavai sāsa kaji hi kazip chili kasatsang ngaroka. Tangkhulli leida khalei TBCA wui vangla seihā sāmi ngarokda athumlila leikashi kala chingri kahai chi samphang ngasak khavai sāsa kaji hila hānga. MK Presho Shimraynala matuimida hānga. Ithum Ithum politician bingna politics ningai zangda pheikar yonhai sālala, ithum dharma hina khamashungli zatngasak khavai yaruili kasat michinglu. Kala mission li chungmeida chihoshok ngasakngaiya chiya, Meitei manglila Vareshi makasā tarākha lei. Langmeida ithum khongnai ram Burma hilila Buddhist tarākha Christian convert masāla leida khalei hili zanghuikhui ngasakngaiya da Preshona kasat sanga. NTNBA Administrative Building kathar chiwui roofing chi MK Preshona donate sāmiya kala kashok kazangli shichin khavai da lupā thing hangphangā einala khangachon mihaira chiya. Shangshak Police Station wui Officer in Charge Inspector Hobson Chiphangli ajakum Manipur wui Best Police Officer Award mihaira. Inspector Hobson Chiphang hi Hunphun Ukhrulnaona. Ali award chi mida commendation certificate kala lupā thing phangā sāman sāda mihaira. Award chi achahon Manipur wui zingkum shākha kakathuma Police Raising Day khamayonli ngaranmiya. Manipur Police Raising Day chi 1st Battalion Manipur Rifles wui Parade Ground Imphal li mayonda CM Birenna masowa sāda vāzanga. Award chithāda samkaphangwui ringphālāka kaji Chiphangna phongshoka. Superior officers bingna awui ot kasāli recognize sāmida nominate sākhamiwui vang ningshiya da Ukhrul Times wui paomeili Inspector Hobson Chiphangna hānga. Manipur Police Raising Day khamayon chili mathāmeikap kaji Police Station Award Khongjom Police Station li mihaira. Jiribam Police Station na kakhane kala City Police Station Imphal West na kakathuma sāda mathāmeikap kaji Police Station Award mihaira. Police Station kathum chilila lupā eina sāman kala commendation certificate mihaira. Rani chili Cabinet Ministers, MLAs, DGP kala police akhavābing vāzanga. Chili March Past contingents 16na parade kasāli sharuk khuihaira. State wui law and order mathāsang shunhaira kala ruichumnaobingna state wui apam ngatateidali kazatla ning nganungmeikhar zatpaihaira kaji hi CM Birenna Rani chili hāngda Manipur Police Department kala security personnel bingna sāmida khaleili ningkashi tarākha phongshoka. BJP Manipur Pradesh wui State President Sarda Devi aja Ukhrul District li kākida leidalei. Ukhrul District wui apam ngatateidali campaign sāvā kala BJP mandal bingli vāshung khavai Sarda Devi hi akhama eina tangda pamsangra chiya. Aja Chingai AC Tongkao khu eina haophokda Sirarakhong, Teinem, Somdal, Taloi khaung hibing hili vākida leiya. Ngazinshong BJP Ukhrul District Office Hamleikhong, Ukhrul Town Hall li public meeting vāsāra chiya. Chiwui thili Shiri Guest House li ngayā kazang haora da ngaranhaira. Khanaothan tarik 22 ngathor BJP Ukhrul Mandal wui Joint Organizational Meeting Booth President bing zanglaga Mandal Office Wino Bazar Ukhrul li kazipkida leiya. Chiwui thili Sarda Devi Ava Market li yaovāra da hānga. Chithang Litan Ngalem Yaolen lila vāra da hāngdalei. BJP Manipur Pradesh wui State President Sarda Devi Ukhrul District li kāda kakazip chili BJP office phungvabing, Morcha President bing, Mandal District General Secretary bing saikora vāzang vāsamphangra da leidalei. Kaphung eina tampak hi mainao nina da khamashit khamano khokkha kasā khamachut phanit Mera Haochongba aya mayonhaira. Mera Haochongba phanit chi Sanamahi Temple Complex, Hayingkhongban, Imphal li ranyei khuikāda CM N Biren Singh eina MP Maharaja Sanajaoba la vāzanga. BJP intending candidate Hopingson A Shimray lila special guest sāda ngahotta vāzanga. Mera Haochongba ranyei chili kaphung eina tampak pangran ot ngatha khangarokli Hopingson A Shimray la vāzanga chiya. Machine akap eina semkakhui Manipur wui indigenous kashan kachon kashenga maningla, chili ngamanda kasem kashan kachon Khwairamband Ima Keithel li akhama eina haophokda mayorpaimara da tāhaira. Khamda khalei hi Khwairamband Nupi Keithel Sinpham amadi Saktam Kanba Lup, KNKSA SKL na kasāna. Khamda khaleili mahengsangla yorkasābingwui tungli kasaka shongran tāra da KNKSA SKL Secretary Thingujam Onbi Rani Devi na hāngmathinhaira. Khwairamband Ima Keithel li Manipur wui indigenous kashan kachon duplicate khayorli leinganong chiwui zatkhana ain kakaina da Rani Devi na hāngsanga. Local nao makhaning leikhalonbingna machine eina semkakhui Manipur wui indigenous kashan kachon yorda pāng eina rākakhui semkakhuiwui ngateihang kahai khamathā chi shimān ngasak mamānhaira kala machine eina sākashokbing china quality la zakshimei kala amanla paimei haoda kachangkhat achālakhawui kashenga ot khayorbingli sāzahaira da Khwairamband Nupi Keithel Sinfam amadi Saktam Kanba Lupna hānga. Ajakumwui NEET exam li question leak sāya kaji kala makhamashung ara eina exam sāya da FIR thākasangli yangsang khamiwui status report chithei ngasaklu da kapo Supreme Court na mamayāmithura. Justice L Nageshwara Rao na BR Gavai na theikakhui athishurda court na chili vāzangakha exam wui maram chi pakhangapa shokhaora kala chi katamnao kachungkhawui vang maphāmara, chithāda sāda court na interfere masāmara da hānghaira. Rida Advocate Mamta Sharma na petition thākasangli NEET UG examination kasāli CBI na mi mati kadawui tungli FIR thāsanga jiya. Mibing china exam li proxy shichinda rāthā ngasaka kala kaikhaliva coaching centre na candidate avavali lupā lakh 50 khuilaga answer ngaranmiya dala hānga. Chithāda sāda NEET exam wui paper leak sākahaina da ningkhamong kasāna. CBI wui FIR chimang maningla Rajasthan, Uttar Pradesh, Maharashtra lila police na NEET exam wui case ngateiteida FIR thāsanghaisāya da hānga. Chiwui vang eina NEET UG 2021 examination September pi kachāngwui tarik 12 thang sākahai chi makhamashung apong shichinda kasā zanghaira da cancel sāmihaolu kala exam kathar sāngasaklu da court li written petition mihai kasāna. Kha chi court na mahengsangmimada FIR thāsanghaida khaleiwui case chi kathāda zatli kala status report chithei ngasaklu kaji kasāna da hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi shini samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui shini chi zangda 1896 kashunghaira jiya. Arishang eina COVID care centre li ngahā kasā mi tharukli aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 68 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Tangkhul Theological Association, TTA eina Go North East Mission, GONEM na haophokmida Tangkhul pastor sākasānaobingwui vang retirement fund miphokhaira. NTNBA wui administrative building kathar Manipur Legislative Assembly former Deputy Speaker MK Presho Shimray na tharkat kamihaira. Shangshak Police Station wui Officer in Charge Inspector Hobson Chiphangli ajakum Manipur wui Best Police Officer Award mihaira. Ajawui pao hina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho sāserranu.